Ar bhá leatah bheith páirteach I bhforbairt na Gaeilge ar bhonn náisiúnta. Táir ag obair le glór na nGael agus bí mar chuid den ar an bríomhar orasach agus tiomanta seo. Ach cén ról atá ag Oifigeach Forbartha le Glór na nGael. Cuireann Glór na nGael an-bhéim ar chaidrimh phearsanta a thógáil, agus mar sin bíonn na Oifigeach Forbartha a chur seirbhís timireachta ar fáil de na coistí, clubanna, teaghlaigh agus gnónna atá cláraithe fud na tíre. Tá trí Rannóg againn, an Rannóg Pobail, an Rannóg fiontraíochta agus an Rannóg Teanga Tí, a bhíonn ar nOifigigh Forbartha ag obair eatarthu. Tugann mu Teanga Tí ar an Rannóg a bhíonn sa plé le teaghlaigh. Bíonn an Rannóg seo ag bunú agus ag tacú le líonraí teaghlaigh ar fud na tíre, ag agrú agus ag banistú imeachtaí náisiúnta agus áitiúla de haighlaigh, ag forbairt scéimeanna a haicíonn le teaghlaigh, agus ag olbú áisiúna takeíochta de haighlaigh ar ar siomh www.teangatí.ie. Sa Rannóg Pobail bíonn na Oifigeach Forbartha ag cuidú le coistí le pleanáil teanga agus pleanáil strátéiseach, teacht ar mhaoinú, chuir le na gcuid scileanna, bud ina aircú, dea-chleachtas a rionsar na chéile agus neart eile. Tacaíonn siad le coistí a bhlachan páirt i gcommórtas Glór na nGael, commórtas a thugad aitheantas de coistí pobal Gaeilge de réir principal an pleanáil teanga. Bíonn siad ag obair ar na scéimeanna atá againn, bundúireach Iosafach Conacha agus céimeanna chumá, agus bíonn siad ag tacú leis na limistéir pleanáil teanga, na bailte seirbhísí Gaeltachta agus na líonraí Gaeilge, sí orm rialta a reachtáil agus cóirle a bhuairt ar an phróiseas pleanáil teanga. Maidir leis an Rannóg fiontraíochta, bíonn na Oifigeach Forbartha ag cud an scéim gradam chun cín I measc coistí agus gnónna na tíre. Ag forbairt agus ag olbú áisiúna agus acmhainní do gnónna ar bhaile tuile Gaeilge úsáid, agus ag spreagadh an chéad blún eile intríthe Gaeilge siad an obair I dhéanamid leis na coláistí tríú leibhéal. Bhíonn gach lá difriú le Glór na nGael, bhíonn an obair theicneamach agus dúchlánach, ach ní bhíonn sé riamh leadrannach. Ar bhá leat teach ag obairling, well más é sin an cás, din teaghlaigh.